Nakalungunen ang isang pet ti 45 ti tawen na amang nanop, ken residente iti barangay Maradodon iti ili ti Kabugaw Ilocos Sur ani Rodel Sablay. Timusay daytoy gapu iti maipagarup apan nakapaltog ken kuana ti 57 ti tawen na a sospek ken residente iti barangay Katukdaan iti metlaeng na sao nga ili. Iti investigasyon, 12 nga individual karaman ti sospek. Biktima, ken ti 13 ti tawen nga anak na iti nagturong iti kabanbantayan a sakupen ti barangay Nagrebkan, Ilocos Norte tapnon aganop ti Alingo. Bayat iti panagwaras da iti pagganupanda, kuna ti sospek ang nagkamalyan na ti biktima nga Alingo, gaputa nakalingid dayto iti karorootan. Ngem rumrumwar iti investigasyon, ana iranta iti pamaltog. Istorya ti kwa, dito yung suspect tayo apo kata accidentally kano nga napaltugan na. But upon the result of investigation, thoroughly investigation dito personal tayo kata we found out nga there is a intent Brad. At dan sa ti handa nagkinawat in regards ti no kasano nga parche-parche ti portion pinagbibingay di jay maalad nga dingon o di wild boar ako nada di Alingo. Simuko ti sospek kadagiti otoridad nga isunamit ti maysa kaditi ng kuyog kadakwada iti nakapasamakan ti krimen. Saan dan ang rekobre pa iti armas ang mapapati ang homemade shotgun. Tay ko na akong bambante di area. Di tayo matammo no bakal na ti dras o na. Ti mo na nga report mi kasi sir hanggang ipi amo yung team sa krimen continuous investigation nila sir. It's only a matter of homicide negligence jay nangad inranta po and then di nakagadad tayo peti adong details to investigation and we find out nga adagayam ti intent na so pila tayo ti bayda siya. Ti biktima ti nagsagaba ti tama ti paltog iti barukong na. Mapapati nga addaan pay laeng ti angis daytoy iti panawan di kakadwana tapno nagpatulong ken i-report ti pasamak. Maysa ti kasinsin ti biktima ni Rowley kadagiti timulong anang ibabay iti biktima manipod iti kabanbantayan. Ni nakadarong kan yan sir ko nakita ni kasinsin ko nga talaga nga konser awan ti biyak na talaga na nga to sir sa narigat. Dahil ara ko amon sir di sabay nga isalog mi sir alas 6. Idi di manong kam ti baba sir nga ngani alas 10 terabi. Napalaos sila dingit ti pamilya ti biktima. Kunada asaan da amaawat iti nakapayan na. Imbatad da na sayaat ken naparabor daytoy. Ikisda ken hustisya. Papel di pampanunod sir makikita ka anak ko. Narigat kong pakawanan sir dati kasi nga nakapayan sa baraw. Lalo ka kasi naka-accident na paltaw. Narigat ka nga katiday. Ako mapakawan sir na. Kananakan ko lang. Kaya't ko lang ti hustisya kay ni papang ko sir. DJ lang tanagsakit talaga tinakim ko sir. Papa, numan mangmangagnak kita makikita na. Sabi lang ko matay bagam kanyak no ano ti usto nga napasamag tapno malawlawagan ti panunot mi. Ada kalat ako mga dito nga mangliliwa kanya mi papang tanagrigat. Uy, ayatenda ka unay papang ko. May sapay kaditi mang padagsen iti rikna ni Jessica ket iti pan nakapanaw ti ama nang agmaymaysa iti kabanbantayan. Maladingitan, gaputa si imatang iti barito nga ading na iti nagpaayan iti amada. Aman, kayat ko nga kitaan pa'y ni Papang, nagpaarayatak nga mapandakitan tada sakit puso na ko nakdida pa'y naman kinita ko na sir. Tapos, bimbaga dalatan nga, bumabata yun ko na ada kanyak sir, imun una kano nga, bimbabajay nakapaltog sir, kan ada kadwa na nga talong alalaki sir. Di kwan sir, ibaga ada kano pa'y nga sikalat namang bantay kini Papang mo no, barok no kwa garudon ko na ada kano sir, syempre dahito kabsat ko 13 years old lang, nga maiturod siguro nga bantayan. DJ, handa kong mga pinanawan nga isuna DJ sir. Sir DJ lang, di kayat ko maimpakita da ko makada kami nga nag-effort da nga ni Papang kukot. Kayat dapay nga makasurvive no talaga nga adda asida kanya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.